Lamsogo Haping TV joto lukurok nai tongnai rokno, chwng tabuk phai sokphaijak Khoyapur ni thik, omo Khoyapur, chini Kharchi mela ba Kharchi mwtai gandaro. O jaga nok uklogo nai mankha na chini Maruti Suzuki haya khe ba Polo gari jera o jaga phalmani norok nukha na. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok jara kom dam haya khe ba kisa rang marini gari painai muchungwi tongnai rok hasteni borokni bagwi koktwma kaham twi phaikha. Chini o jaga Maruti Suzuki ni Pallavi Motors borokni aro chwng tabuk thangwi nainai borokni o showroom o bom hai bom hai gari hai khe ba bom hai bom hai borokni gari ni facility gwnang ba gari o tamo tamo gari o bom hai dam ni bwswk down payment riwi gari pai manai. Pallavi Motor o norok nai tongdi, chwng o jaga ni jara naikolnai oro gari jara gari mwrwknai ba phal jara agent khainai borok bai chwng kok salainai. Tamo tamo gari tong, bom hai facility tong, bom hai bom hai gari o bom hai facility tong, amrok swngnai, norokno phunuknai, tongmani norok painani muchungwi tongkha hwnkhe norok o gari phalnok ba Maruti Suzuki Pallavi nok o motor o phaiwi norok pai phai mano. Haini bagwi chwng tabuk norokno saka o thangwi bom hai bom hai gari tong, bom hai gari ni bom hai facility tong, amorok phunuknai. Hwnkhe norok nai mankha na chini ukolog gari kwbangma tongo, gari ni jara o jaga sale manager no chini borok no takhuk Santo bai chwng kok salai nainai, bini o showroom o bom hai bom hai facility ba bom hai bom hai gari tong, tamo tamo tong, amono chwng nai nailainai bono kok swngwi, takhuk puila ni lamsogo Haping TV o. Do dara hambai nongni Haping TV tini o jaga showroom o phaima bagwi. Hwnkhe dara norok tini phaikha jokhon nongno ang o showroom ni jeta gari tongmani tei o maso offer rok choli tongmani, chini phainai bwskang rogo bo 15 August ganai tongkha, hwnkha hwnkhe 15 August ni bo offer kwbangma choli tongo, hwnkha hwnkhe a jora ni bisingo kebo jodi malkhung paina muchungwi tongkha hwnkhe pai phai mano kisa. Acha, bom hai bom hai gari ba tam tam gari tong no o omo? O jaga o chini oro Maruti Suzuki Pallavi Motors o Arena ni hwnkha hwnkhe chini Tiprasa rok bisi paimani hwnkha hwnkhe Eeco no paio. Eeco paio. Bebsa tei commercial personal bo kwbangma jaga o use khaima mla nini Kalaibari rogo tei nini school rok tip rina bo thango niji personal use khainani dukan manwi rok tongkha, dukan manwi rok twi. Acha, puila no na, o Eeco, mo Eeco. CNG bai bo cholio, tei petrol bai bo cholio. Emne omoni dam rok ba price hwnkhe bom hai rok wngnai? Omoni dam jodi naked sana thang khe sudu gari simi 6,95,000 kwlai. Down payment nini bom hai rok hwnkhe? Down payment hwnkha hwnkhe abo tabuk customer ni upore depend khaisinai. Baksa ba 1 lakh rina hana muchung khe 1 lakh phan rina hai mano. Tei kisa kom rina hana muchung khe kom phan rina hai mano. EMI je rimani onusare no bini maso maso sujaknai tongnai ta. Acha, tabuk to Durga Puja phai tongo, Osa Mwtai phai tongo, hai khe ba nini Biswakarma rok phai tongo, amorok ni kuno offer am hai rok to tong no tabuk? Ni dara obossoi, oboni bagwi no to tini offer kwbangma tongo hinwi ang nongni o through twi sai khwnana naio. Tam tam offer tabuk o maso prai 55,000 jora tei offer riwi tongo. Jemon Alto K10 tongo, bwskango nugwi no dara gari phunukna khe phunukna. Yang kisa camera mo hwnkhe to Eeco. Obo commercial use ni bagwi khe belai no kaham. Hwnkhe yang tei kisa tongo, personal use ni bagwi obo hwnkhe tak ni kwtal Dzire. Dzire omo Swift na? Na, na, Swift ya. Dzire. Dzire omo sedan ta. Kolok jat gari sedan hino abono, hwnkhe omo bo tabuk offer kwbangno choli tongo. Tei bwskango tongo nini Alto K10, omo khe jotoni Maruti ni, mane kom price ni bisingo value for money, omo kom ni bisingo mileage bo kwbang rinai. Omo tabuk kokni kok, tabuk 5,000, 5 lakh wng tongkha ta. 5 lakh hwnkhe khe tabuk offer omoni dam bo 5 lakh no do. 5 lakh no. Tabuk offer choli tongo mane 50,000 left. Tar mane 4.5 lakh manwi tong tabuk gari. Omoni tabuk offer jodi 20 tarik ni bisingo kebo jodi booking khai pai twlang o mas ni 20 tarik ni bisingo. O mas ni 20 tarik ni bisingo kebo jodi booking khai pai twlang kha hwnkha khe 55 jora twi offer manai ta, 55,000 jora twi offer manai. Aboni bagwi no lukurok kebo jodi malkhung painani hinwi uansugwi tongkha hwnkhe chini o jaga Khoyarpur Pallavi Motors o phaiwi paiphai twlang mano, hwnkhe norok jodi nokni bisingtwi nogo tongo twi no phone khai rogo swngna muchungkha hwnkhe ani contact number ri rwano, ani contact number hwnkhe 8731030451. Acha, ani tai tam tamo gari tong kisa nailai. O jaga o chini o jaga bebak gari tongo, Celerio. Aboni pore Swift, mo takni kwtal Swift do, full generation. Mo takni kwtal Swift, mo colour kwchak. Hwnkhe o ayang naro tongo. Omo rok khe tam facility tongo, oro khe CNG plus O joto gari no CNG bo tongo, petrol bo tongo. Jodi romdi petrol simi nahana muchung khe petrol simi nahai mano, omo khe petrol version do. Hwnkhe tei kaisa tongo CNG plus petrol. Abo bo tangwi mano, oro available no tongo. Hwnkhe ayang narni tei kaisa gari hwnkhe abo hwnkha hwnkhe tei kisa damni gari omo hwnkha hwnkhe Brezza hino obono, Brezza. Mo model hwnkha hwnkhe tak no bwskang camera bwskango DXI. Omoni dam jodi no sana thangkha hwnkhe jotono insurance, registration, garini extended warranty 6 bochorni abo mili yakoi romdi 12 hoite 12.5 lakh ni bisingo complete wngnai ta. Omo CNG no na? CNG. Omo CNG tei petrol. Duita fuel, petrol bai bo chalok mano, CNG bai bo chalok mano. Duita. O mas ni 20 tarik jora ba 20 tarik simi chengnai na 20 tarik jora? Na, na, o mas tini to, tini choli tong halangkha mas. 10 tarik, 10 tarik. Hwnkhe 20 tarik ni bisingo kebo jodi booking khai, o offer no narwkna muchung kha hwnkha ba booking khai tonwi ri mano. Bwskang ni mas ni first dike phano ba o mas ni last dike phano nini down mani jodi tiyar tong kha hwnkha ba twlangwi mano ta. Acha. Tobo nwng jodi no ang o maso nahaya, bwskang ni maso nahanai, hwnkhe abo mano. Mane booking simi khaiya koi, nini mungwi gari narwkna nangnai. Booking rok khe bwswk rok khe khaiya bai? Booking hwnkha hwnkhe abo tabuk customer ni je rina muchungmani nwng jodi no gari nahasuknai nahasuknai jat hwnkha. Nahasuknai jat hwnkha ba nwng booking khaidi. Nahasukya jat hwnkha ba booking khaiya hinwi tonma hai de ba. 10, 20 hajar ba 30 hajar, 5000, 10,000, 20,000, 50,000 je rina muchungmani riwi kwlangwi nwng booking khai kwlangmano ta. Nangkha khe ulo phano rwnai hai khe. Na tei baki baki nwng jeta rina muchungmani down mani 4 lakh phano wngkha, 1 lakh phano wngkha. Tini booking o 10,000 kwlangkha tei badi ulo gari twlangmani delo risi ta. Yamno hai ta. Hwnkhe thik ase tei o yang rok nai nai. Yang o iko mo hwnkhe Brezza no mo bo. Mo Brezza no nai di. Chini oro Ertiga tongo. Hwnkhe tei kaisa gari selengmani bisi hwnkha hwnkhe o yang ni yang phadi. Omo hwnkha hwnkhe, mo hwnkha hwnkhe WagonR do. WagonR. Maruti Suzuki ni WagonR hwnkha hwnkhe jotoni slai mane gari selengmani bisi ta. Omo romdi commercial bo use khaio, jemon Eeco commercial bo use khaio, private bo use khaio, mo duita ni use khai mano. Omo kuphur colour ni, omo model, base model. Na, omo rok ni, omo ni khe bwswk price rok? Omo kagoj potro soho romdi 7 lakh 80 rok thang kwlai ano. 7 80 rok. Hwnkhe ex showroom hwnkha hwnkhe 7 lakh 13 hajar kwlai. O jaga bo same 45,000 jora tei offer tongo. Offer tongo, 45,000. 45,000. O mas ni? O mas ni, o mas ni. Acha, acha, nok. Hwnkhe yang tongo, yang nok, color tongo tei same. Na, varieties color, color to omo to same nung na? Same. O, omo khe? Omo Swift. O, thasing na, thasing na, hai, omo model, Swift. Mo top model ta. Mo top model hwnkhe black color phaikha, jara chini Tiprasa borok to mane black color no bisi choice khaio. Hwnkhe aboni bagwi jara black twlangna muchung khe black bo available tong tongo. Gari bo naithok naithok. Immediately contact khlai di hai se. Gari bo naithok naithok jara muchungwi tongnai rok pai. Tei yang o naina mano Ertiga, yang o black color ni bo tongo available. Ertiga tabuk kwtal. Omo Ertiga black color ni khub naithok. Omo Ertiga to mane chwng seven, six, Na, na, seven seater, seven seater. Romdi pas jona family ni slai besi. Ang nogo soi sat jona borok tongo, ba at jona borok tongo. Seven seater phano jodi chwng hai patla hwnkhe to 10 jona rok phano kai mano o jaga o. Emne gari lok bwla onek. Tabo market bo ba, bazar o swngno mano Ertiga ni maximum, Ertiga, kaham. Kom dam ni bisingo. Nini jaga kwbang chaknai jat mano tei CNG bai bo chalok mano. Chini Tripura o to CNG jehetu manwi tongo ba, CNG gari no bisi cholio, hwnkhe jara bisi running khaiya. Ang haino nijini personal ni bagwi hwnkhe petrol bo use khai mano. Petrol phano o jaga o mane omo rok hybrid engine do. Omo o jaga o duita motor tongo, jeta nini battery ni bo kam khaio ta, sudu petrol bai simi ya, battery ni bo kam khaio, aboni bagwi mileage kwbang mano. Mo, emne price rok khe bo hai? Omo Ertiga hwnkha hwnkhe petrol o je tabuk no nugwi tongmani o model to top model, o top model hwnkha hwnkhe romdi petrol 13 lakh thanai, kagoj potro soho, hwnkhe CNG hwnkhe 14 lakh hai thanai. CNG hwnkhe. Kagoj potro soho ta. Emne omo stock o to tong, stock rok tongo, o black color ni stock o mane tongo. Chwng jara gari naimani bebak stock o bebak stock o, omo mane anytime mane khwna tini phano phai nangkha khe nwng twlangwi Tini khwna no booking khai twlang mano, ya khe ba mo mas ni bising na nang khe ba twlang thang pai mano hai se. Acha, ya tei gari, tei nai phai di, ya tei bo Brezza no omo khe. Mo nai di. Brezza. Omo bo kaham no, omo khulok maya, tabuk jehetu tini Sunday ba. Tobe gari to kaham kaham no nok muchung tong khe to dakti kwrwng di, takhuk chini Santo bai dakti kwrwng di. Omo khe bom hai facility tong? Omo dara omo hwnkha hwnkhe tabuk gari ni bisingo joto ni dam ni gari ta. Tabuk SUV hino obono. SUV. Bising ni je seat capacity rok, mane ekdom norom duduk rok wng tongmani tei bwskang ni je interior rok kwrwi da. Bebak no oro facility rijak tongo. Abo tabuk kaisa kaisa khe sai thana hwnkhe to, mane somoi onek jara saimana muchungnai hwnkhe kisa mobile number screen o rijak tongo. Acha, acha. Ah jaga o contact khaiya khe ano phone khai di. Omo ki Durga Puja ya, Durga Puja ba Biswakarma Puja ni ba Ganesh Puja ni bagwi offer choli tong tabuk? Dara. Iko bwskango 15 August tei aboni pore lai thanai, iko phaichungnai, Biswakarma Puja phaichungnai, Durga Puja phaichungnai. Obo available mo maso offer tong tongnai. Hai phano mo mas ni bisingo jodi no kebo nangwi tong kha hwnkhe, o maso aboni slai a poreni mas ni to offer phaiya ko. Omi phano thang mano, thik kwrwi ble. Hwnkhe o maso jeta tongmani 55 hajar jora twi tongo hwnwi samani obo kintu ba joto gari o ya do. Alto rogo hwnkhe mannai. Tei WagonR o 45 hajar. O jaga o tongo 10 hajar taka offer. Kintu ba gari dam bwla, gari dam ni o actually onno time o kwrwi da, khoksa phano offer kwrwi do. Jara painai je offer riwi nangkha hwnkhe omo 10 hajar jora twi mannai. Aboni bagwi norok nugwi mankha na black color ni Brezza, omo model hwnkhe ZXi, second top model hwnkhe o jaga o nukhung khulukjaknai bo tongo do, sunroof no abono. Sunroof bo tongo, omo khub kaham no. Yang sunroof tongo saka o. Hwnkhe o jaga seat capacity pas jona no do, hai phano omo gari SUV type bla, kotor gari ta. Tor ta gari kisa kotor ta. Hwnkhe dara, bwskang rogo bo kwbangma gari tongo. Bwskango bo omo simi ya, Brezza simi ya, nini Nexa ni Baleno nangkhe Baleno bo nahai mano, Fronx bo nahai mano, XL6 bo nahai mano, tei Ignis bo nahai mano, Grand Vitara bo nahai mano. Ekta khai tabuk stock o kwrwi, je nangnai koyek din mano phai thango, contact khlai mano hai se. Hwnkhe norok khwnai mankha na chini takhuk Santo ni khuktwi aro varieties gari chwng norokno phunukha, tabuk offer choli tongo, lukurok norokni bagwi, kunu jaga ba 50 hajar, kunu jaga ba 45 hajar, kunu jaga ba 30 hajar, hai kunu jaga ba 10 hajar. Tongmungno norok gari nanani muchung tongkha hwnkhe chini takhuk Santo bai kwrwngdi, thik omo Khoyarpur ni norok nukha na lama gandara no omo nuknai norok, khub lama bai nanglaijak no tongmo norok, Durga Puja, hai khe ba 15 August ni, hai khe ba Kali, sorry, nini Biswakarma Puja ni bagwi borok tubui tongo Pallavi Motors no, norok yang rogo norok taibo gari to tongo yang kisa, cameraman no sanai yang kisa phunukna bagwi, borok ni amo to omo khub road bai nanglaijak no, yang teibo gari tongo, yang tei kisa phaidi, cameraman. Tei kaisa nini oro gari je nukmani Eeco kosom, omo to waisa phano market o bo nukya kho ba, omo ni price rok khe bo? Amo le dara kubui no, nwng je samani, market o to waisa phano nukya kho, kintu bo tongo hai phano Eeco kosom. Kosom. Aboni bagwi jara mo sabo painai ba, jara personal use ni bagwi jara niji tip rok soya, besir bhag sadi rogo, Kalibari rogo tip rok sona nangya. Borok hwnkhe omono prefer khai manai do. Acha, acha. Tai hwnkhe kosom to Kalibari rogo to kebo naha glak. Jara nijini personal use ni bagwi hwnkhe bo colour kosom naithokjago hwnkhe bo twlang mano do. Kintu ba colour ni bagwi je dam bari thangna kok ya. Omo jeta price tongmani same no. Omo hwnkhe petrol, tai hwnkhe o jaga o CNG sok pailiya. CNG cholo thik no hai phano colour kosom ni bagwi petrol sok paikha. Obo price wngkha bini ex showroom 6 lakh hai wngnai do. Petrol ni bagwi ta. Hwnkhe jodi CNG hwnkhe to 6 lakh 95 tei 95 hajar taka besi. Aboni bagwi ta hwnkhe tei kisa kok do dara jara. Ang sao do, norok oro jara gari kwcham kebo ba 3 bosor ba kebo 4-5 bosor chalogwi ang hamjakliya amo tei kaisa Suzuki company no, mane change khainani amai scope to tong bo hai. Dara tongo amo hai scope, jara Suzuki ni wngthu ba Honda ni wngthu, Hyundai ni wngthu ba Mahindra ni wngthu, jara private car use khai tongnai rok, borok jodi 4-5 bosor kwcham gari no kana muchungliya, hwnkhe tabuk ang Maruti ni exchange khai phano hasina, hwnkhe abono paltogwi tei kwtal twlangmano, kwchamno kwlangwi kwtal twlangwi mano ta. Amo bo subida tongo. Ang tabo van bai swlai mo, Eeco bai swlai sinai, ang tei kaisa Dzire na sinai, amtwi rok khe swlai manna bo. Swlai mano jara. Mane o tabuk tei kisa rang bo sinai. Eeco riwi nwng Dzire phan twlangdi, Swift phan twlangdi, Brezza phan twlangdi. Acha, acha. Jeta nwng twlangna muchungmani amo nono company ri honai ta. Hwnkhe nini gari o jaga kwlang thang siri ta atwi. Gari kwcham kwlangdi, kwtal twlangdi amo hai ta. Kwcham bai kwcham le abo le paltok maya do. Paltok maya. Oro kwcham bo tongo. Kwcham bo tongo. Hai phano kwcham bai kwcham no paltok maya, kwcham riwi kwtal twlangna khe abo khe system tongo. System tongo ta. Acha. Hwnkhe jara kwcham gari exchange khaina muchung tongnai, borok bo phone khai swngnai mano, nini gari ni valuation khaina muchung kha, hwnkhe bwswk dam mano. Baksa dam bai bo rina bwle. Ta ani gari 3 bosor chalokjak, ang nai tongo 5 lakh. Ano ri riliya, 3 lakh si rwo, hwnkhe bo to bahai wngnai ba. Aboni bagwi nini gari no swkang valuation khaina nangnai. Aboni pore dam milikha hwnkhe nwng exchange khaiwi tei kaisa gari kwtal twlang phidi ta. Acha, acha. Thik ase, hwnkhe chwng aswk dara takhuk Santo bai silaikha tamo tamo gari tong. Chwng yang bwskang rok o nai nai lai tei tamo tamo tong. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song tei kaisa gari omo hwnkhe, omo hwnkhe Dara, omo gari ni mung khe Jimny do. Jimny. Jimny top model Alpha. Alpha. Mo o jaga o 4x4. Ungkulok ni chaka bo gurinai, bwskang chaka bo gurinai ta. Acha, acha. Omo hai gari tamo, off-roading chalok mane, bolong bolong chalok mane, hard brake jesik kuthuk phano, ek hat hard brake kuthuk phano, omo gari a jaga ni malwi thangwi mano. Acha, omo khe kuno, O jaga o kintu ba joto ni offer gila. O jaga 1 lakh taka jora twi offer tongo. Omo? O Jimny gari o. Mo kuphur nuk tong ya no? E o gari o ta. Omo kintu ba top model gari. Omo gari ni dam total thang khlainai nini automatic gear dumo, automatic gear. O jaga o mane manual ya ta, automatic gear 16 lakh hai thanai. Hwnkhe 1 lakh taka discount choli tongo o gari o. Nwng nugwi mankha na, omo nai nai di. Thar ni bwsa haino kwlai ta omo. Bwsa haino omo Thar. Kintu ba Thar je jaga lai miya kilik ni bagwi. O jaga o kintu o Jimny kwchai ya hai lai thang mano hai se. Thar ni buphayung. Thar ni buphayung rok bo tongo oro. Nok na, na, yang omo same Thar haino nai di. Thar haino mo ekdom gari kaham no. Hwnkhe tei to oro gari ayang rogo tongo, stock o kwbang, stock o. Norok mane kaisa kaisa khe ah jaga o phunuk riwano, camera o kaisa kaisa khe phunuk riwano, no o jaga tak stock o tam tam tong. Abo to joto na, stock o to joto no tongo, amo phone khai khe no sai man thangno. Phone khai khe no, tam gari nang. Hwnkhe jara omo gari jara nangwi tongnai, taratari immediately call khai di. Omo kaisa no tong sio. Omo kha kaisa no tong sio. Omo kaisa no. Mo kintu kaisa no tong sio, kwrwi wngnai kha, mane jara kwpal kaham narwkna muchungnai dakti narwk phai di aswk no. Aswk kok hai se. Acha, hwnkhe aswk no wng si ton, nok sai mankha na gari, tamo tamo gari tong, tamo tamo gari o facility tong, o satai Biswakarma puja tei Ganesh puja ni tei 15 August ni bagwi je gari offer choli tongmani. Hwnkhe chini takhuk Santo bai jara painwi muchungnai gari dam kom ni bisingo phano ba dam kwbang ni bisingo phano jara nana muchungwi tongnai, immediately bo bai kwrwng di. Ang screen o borokni number rwnai tongmano, norok nana muchung kha hwnkhe o chini Khoyarpur Pallavi Motors o, Suzuki o, o jaga phai norok takhuk Santo bai kwrwng di, norok gari tongmano nana muchung kha. Hambai, aswk no wng si ton, norok nai tongmani bagwi jara nana muchungnai dakti kwrwng di. Hambai.